La coce di Vençon. A contin che tal vecjo antîc a Vençon a jerin tancj siôrs a stâ pardabon. A vevin fat fâ grandis e bielis murais, siguris a difesis dal paîs. A àn fat ancje il palaç maraveôs e un grant domo maestôs. Par insiorâ cussì ben il paîs, ducj i bêçs a vevin finît. I lavôrs dal cjampanili si jerin fermâts, cjo, cence bêçs a jerin restâts. La int a criticave, ducj i dirigjents a cojonave. Il Grant Consei a la svelte si è radunât e cun decret dutis lis tassis a àn alçât. Chei che passavin par Vençon vevin di paiâ il dazi, oltre che lavorâ tantis zornadis gratis. E cussì son rivâts a finî i lavôrs di chê grande tor. Però al mancjave alc di unic, di straordenari. Nol veve di sei un tor ordenari. Un mestri di Udin a àn clamât, o resin nomenât, e cussì, poiant une bale di aur cu la crôs su la tor, à completât il biel lavôr. L'oresin, a lavôr finît, l'è lât a scuedi il paiament, e in chel al à capît il tradiment. I consilîrs a àn spiegât che cence bêçs a jerin restâts, sôl un tierç dal paiament i varessin dât. Il mestri lavoradôr nol à protestât, si dal câs che al veve paure di sedi impresonât intas stanziis cun inferiadis tante int al veve viodût. E su la berline a jerin leâts ducj chei scontrôs cuintri chei siôrs. Ma nol voleve lâ in pierdite. A gnot scure l'è lât sù pa impalcadure dal cjampanili, che al jere ancjemò sù, e à scambiât le bale d'aur tarondute cuntune biele colorade coçute. Nissun si sarès acuart pal moment di chel just cambiament. Tal doman l'udinês al à fat tirâ vie la impalcadure, saludant il consei, lui a le svelte l'è partît, dopo vêju ben riverîts. Intant che lôr la inaugurazion a festegjavin, cualchi zornade dopo la int a viôt che bale veve cambiade forme e colôr. Ogni paesan diseve la sô. Par vie da ploie? Pal aiar fin? A cambiâ le bale un tichinin. Fin che une matine a cole a tocs chê coce malandrine. Orpo che si son rabiâts, a jerin stâts ben bidonâts. Il capo dai consilîrs al à ordenât che ogni toc di coce sei butât. Jere un gran segret, no si veve di fâ savê nuie sul dispiet. Ma dai cjargnei che passavin chel dì propi di là, cheste storie a àn tacât a contâ. E al è cussì che za di chel dì a nô nus à rivât chê storie chi. Mandi!